Þetta er konunarsögursapnið á Húsavíki þar er sögu geimferða gerð góð skil Við ætlum að kynast merkilegum sapnegripum verðmætustu peysu landsins viðförlustu myndheimsins sem er íslensku 25 ringur og tunglgrjóti og áhafnarmerki tunglfara Sapnstjórin, örlugur Neville, félst góðfúslega á að sín okkur þessa gripi Peisan góða er geimt í tröystri tösku sem síðan er geimt í örugri geimslum utan sapsins og svona gripi þarf að umgangast með nattni rétt eins og handritinn og peisan er merkileg sannlega Já, þetta er peisan sem að Níl Armstrong sem var fyrstur á tunglinu fóri á Norðupólinn 1985 og með honum í fjör var Edmund Hillary sem var fyrstur til að klífa Mount Everest þannig að þarna ertu kannski með svona tvo þektustu þáleifandi landkunni þau var henni þektustu landkunni allra tíma í rauninni fyrsta manni sem gengur á tunglinu og fyrsta manni sem klífur Mount Everest og þeir fara saman í þennan leðangur og e, það var alltaf gríðalver heiður að, að okkar lilla sap hér á húsvæg skildi vera valið til að varveita þessa peysun. Hvernig stóð þá því? Sá sem að skipla þannig að leiða okkur mikill amerískur efintrymmar, Mike Dunn, hann hérna, var búinn að vera svona að horfi kringum síðan að safni til þessa varveita peysuna, hann vildi þetta verið sap sem að kynni virkilega að meta þessa sögu og það sem að þessi gjöf fengi kannski meira vægi. Það eru er svona ótal sap sem að getu varveita þetta, það sem eru, eru st Til síni sem þetta í litlu safni er kannski nýttuð sem betur og hona fannst Íslandstengjinn áhugaverð þannig að hann valdi okkur og hann kom hér til okkar fyrir einnum þrem áru síðan, borgaði bara sín aðgangsseri og lappaði um safnið og leiðin út á réttir hann dömun í mottökunni möppu, rauða möppu og hverður bara að ferja út og hérna hún var nú snökað og opnaði möppun og sá að þarna var eitthvað mikilvægt á ferðinni, ringdi í mig og ég rétnaði skottið á hann og hérna við fórum séðan út og hann var bara að skoða aðstæður, hann vildi bara sjá þetta og alltaf þess að sem ekkert að hitta með þann daginn en hérna í þessari möppu voru semst ljósmyndir úr þessum leiðangri og, og brefaskriftir Neil Armstrongs eða afriðt af þessum brefinn sem maður skrifaði Armstrong og Edmund Hillary þegar hann var skiplega þannan leiðangur. Þeir voru nú fleiri þetta, Steve Fawcett sem maður hvarf nú fyrir nokkur mánu síðan á, á loftbelgi í tilhjóðum til að fljóða umhverjus nöttinn, hann var þarna meðal annars og fleiri þekktir en þetta voru við testað stundöfnum. En þið sem sagt geymið peysuna góðu í skjálatösku og, og skjálataskan er síðan vennulega í hallæstaskátt? Já, hún er eins og þess að við erum með henni í eldværinu geymtlu sem sendur, en markmiðið er að vera búin að útbúa hér öröfgan síningarskap fyrir sumarinn, alveg geta sínt hann hér í sumar. Við vorum með hann hér til sínið sensta sumar, hlutað Við erum að gera núna skáp sem er bara úr eldhett og gleri og það er náttúrulega margt sem þarf að huga, það er ragkastig inn, inn í skápnum. Þetta er auðvitað peysa sem er nú þegar, já hún er frá 85, þannig að hún er náttúrulega orðin, fóinn okkur gömulega flík að vera, auðvitað ekkert í samböðu margt sem þetta sínist. En uh, hún var mitt hérna fyrir okkur þegar göfum var gefið. Það voru tvö skýliri þar að segja að það mátte engin klæðarspeysunni og svo þetta tryggja öryggjennar og að Og hún var metin á 8 miljónu krónu, þessi peysan, og hérna er þar alveg þessan læn dýrasta flík sem finnst hér á landi og sjálfsagt þó við erum verið leitt það. Og við náttúrulega varveitum hana vel núna en erum að vinni því að útbúa þannig að hún geti verið varanlega til síni sjákur. Já, peysan var metin á 8 miljónu krónu á sínum tíma, en þá er það við þörglasta mynd heimsins. Já, ég held að sé alveg ótt að segja það. það. Það var þannig að 1968 þá er farið í fyrsta flugi Og í þeim leða okkur í það geimfæri, ungur maður sem heitir Bill Anders. Og hann hafði áður hann að gengja upp til Lísbjörn Assa, hann hafði verið sta, sem, sem hermaðar staðsýttur í kemplagflóðalli. Hann var hér í rúmt ár, ár við herrþjónustum og þegar hann kemur að því að þeir fara hér að æfa á Íslandi, þá var hann fenginn til að vera í báðum ferðinum, eini geimfæri sem kemur hér tvísvar. Og það var út af þekkingu hans hér á landi og, og kunningskapi fólk og þegar kemur sér hann að því að Bill fer í þennan sögufræðileg ángur fyrst að flugið um fyrir stúnlið þá býður hann Petri að koma og vera viðstættur í gemsgótti og Petur, sjálfsagt í gríni, fær hann um hérna lítinn 25 menningur og segir hann um hvort hann vil ekki taka þærna með sig til tónsins en Bill þótt í vandum land og þjóða vildi bara gera þetta og hann tekur hann og setur hann í vasa í innri, innri geimbunning sínum og svo verður hann með þetta í þessari tólf dagar fyrir þeirra til tungsins og umhverjastungli tíu sinnum. Mátti það? Í rauninni ekki, en NASA horði gegnum fingu sem er svona smálega hluti. Þannig að þeir tók allir eitthvað lítið ræði með sér og þegar þeir komið tilbaka þá var þetta allt saman skráð, þeir fengið að eiga það og þá var í mörgum tilfellum eins og með, með þennan pening steift inn í svona glerð til þess að varvetta það betur og þá mert, mert viðkomandi ferð og uh, þannig að þeir fá að eiga þ og sem þaklaði svot fyrir góð kynni hér á Íslandi. Og þegar að Pétur fellur frá fyrir nokkur mánu síðan, þá var það ákverðin fjölskyldunar að væri, þessi peningur væri best síndur hér af því að verðum að segja þessa sög og við erum alltaf gríðalað þaklað fyrir það líka að fá að sína þannig pening. Og hann er einmitt hlut af því sem verðum að smíða upp hann núna og við erum að okna sérstakar síningu um þessa, þessa ferð og þannig þar mun þessi peningur leika leiki peningur heimsins. Já og það er nú gaman að segja fyrir að því hér kom hópur af einhverju einhver hópur af starfsfólki úr saðlabankunum fyrir einu eða tveimur ár síðan og ég sagði að þeim að þau varu vöndi að krónan fær upp og nýður en hún hefði aldrei farið eins rætt upp eins og 21. desember 68 og þeim fannst þetta alveg stormarkild að þessi peningu verið til og hérna, sem að það er náttúrulega að, að íslensku peningur skildi farið þessa förr Við hverjum þennan merkilega 25 ring og við skulum bæta við fleiri merkilegum gripum. Í þessari austjum er áhafnarmerki Níl Armstrong sem fyrstur mannasteg á tunglið og svo er þarna líka tungstegn. Þessi stegn, þetta, þetta er eins og sandkort sko, en, hérna, en náttúrulega frá tunglinu og það gerir hann gríðilega vel með þenn. Og hér er þetta merkji sem, að, sem að fjölskylda Níl Armstrong gaf safninu og, og hann fekk 15 merkji þegar hann er valin í þennan leðangur og merkji er hanna. Eitt fer á inri búningina sem fer í ferðina og hérna átt hann bara til að gefa. Og þegar að kallin fjall frá fyrir nokkur mánu síðan, þá hérna, voru nokkur er eftir og síðan er það svildu að, að safnið þér á Íslandi fengi eitt svona merki. Tvö voru síðan selda á uppbúði nýlega og hvortum síg fór á réttum eina milljón krónar. Þannig þetta er líka virkilega væglegið gjofan alltaf út af sögunni og hver átti þetta merki gerir þannig ennmerkilegri.